Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onorar motto kessú leká loiyóre de asé, kessú foto loiyóre ainnám. Toi añí de asé onorare baiththá gorí hoóidde hóbor gán, bad baki fori zanolla bái ende lamba gorí foriyóre buzí saiba de eriya, koumolla de asé buzíyóre bába sinta goríba. Ki gorá foribó de, ki goríba de yián. Toi hóboror gonzi goillé, ziyán niki Bangladecór bútore Teknaf asé, Teknafottú de asé kessú añára Rohingya musolmanoré de asé dóriyóre Bormar kúle far gorái diyé. Toi far gorái diyé de úntu de asé 10 bosór zaitó uor mikká íinoré, zibá niki Mok Sobbung Dhahait Fati asé, ítara de asé zobordosti goríyóre ítarar fous hísabe estemal gorér. Toi ziyán niki ebar Yakkán biyene Arkan State area, Mondor ziyán niki cóor asé, yíanor mazé Mok bagi ókkole Rohingya koumoré zulum gorédde, zeto dóilla zulum ókkol asé, bom gorá, mara, dóra, zeto dóilla zulum ókkol asé, íin de asé gorédde yíanolla buli bordac gorí nofarí, aziya 3 mac dóra ódde Bormar kúltu dáiyore de asé manúic hoçé zagói, Bangladecór kúle zaiyóre táker goi. Toi yíanor mazé de asé ebar hoódde September de asé 24 taríkor giyé de 2 din age, 3 din age eriya. Toi beinnar thaimor mazé hoódde Bangladecór BGB ókkole gór gór de asé operation goríyóre kessú manúic 200or uore dóijje. Toi dóriyóre ítararé de asé Mondor kúle Sara Óurua hoóde fara yíanor mazé far gorái diyé. Toi ebar far gorái diyóre úntu onoráre baiththá baiththá gorí hoóidde. Úntu de asé ebar Mok bagiye basi basi 10 bosóror uore ziún niki morotfuain ókkol asé, ítararé dóri dóriyóre Mok bagiye loigiyé goi. Mani ítarar tessa mani fous hísabe estemal goríbolla buli hoói dóri dóriyóre loigiyé de yían de asé hóbor faa giyé. Toi yían de asé íin zedin goijjé kahani íinoré deikké de endilla uggúa maincé Meyyu Thana hoóde Saddang mani hóboror channel ibár mazé de asé report diyé de eriya. Toi bad baki aró lamba gorí leikké, onorá foriyóre só. Toi ítarar honó hóbor battiri nái, e foijjonto hoçé loigiyé, Mondhottú ítararé hoçé hoçé sáfalai goijjé, hoçé loigiyé, honó hóbor battiri nái. Ín de asé egana guccí ókkole ítare zanaiyé, íte de asé Meyyu Thana mazé zanaiyé de eriya. Mor Rohingya báiyain ókkol, sinta bábona goró, Mok bagiye añárar Rohingya juan ókkol endilla endilla gorí gorí luwai félar de eriya. Te étalla de asé onorá bába sinta goró. Ar bad baki edin zulum gorédde baujudiyó Mok bagire ezzon uggúa ARSAr freedom fighter e háñtzon maijjé. Baujudiyó de asé ARSAr uore elzam lagor. Duñrai duñraiyóre Mok bagire zaga zaga marer. Hoóde no marer. Mok bagire marer de étalla buli hoóde añáráre zulum gorédde. Ó mor Rohingyar musolman báiyain ókkol, onorá yá no buzíle ar buzíba de hoóñtte. Rohingya koumottú mor báiyain yían mone rakíba de zaibolla, hári zaibolla, basi táibolla. Honó ekkán jinís Arkan State or mazé, Mondho Busidongor mazé hás gorí baki honó asé né? Onorá yían sóke dekón né? Toi ebar incáallah dua goríba onorá mor Rohingya zedún nizor koumor hókolla bábodde asé sóiyi. Onorá ebar dua goríba de ki Allattú an lai de asé an korib añáráre Arkanor azadi deháibolla. Kiyá? Rohingya koume háraite háraite 1942 ottú dóri cúru gorí 2024 aiyóre, 24 or mazé aiyóre kessú no táa fán gorí, ekkán keñc no táa fán gorí beggín hárai félaiyé, zua kélat ára de éilla gorí. Ebar mor báiyain Allattú dua goríba de, ebar áribolla tó honó Rohingyattu ar kessú nái. Zulum goríbolla ar Rohingyattu kessú nái. Ári zaibolla kessú nái. Ebar de asé incáallah dua goríba de ki Mok bagittú hára íba cúru óibolla. Buijjó né? Mok bagittú sinta íba goillé, kintu añárar Rohingyattu íba no gole de. Ebar Mok bagi buzí faijjé de ki Rohingya koumottú ar áribolla kessú nái, yá zedin áribou, beggín Mogottú áribou de. Yián Moge buzí faijjé. 2018 né náki 2019 or mazé Mok bagi zibá Thueme Neng asé, íte ki hoil? Hóde añára hóde ARSA hóde ibáre kiyólla maijjum, Rohingya koumore kiyólla maijjum. Hoóde ítara éilla gorí hoóilde hóboror mazé interview lóile onottú mone no táibo, yad gorái diriya. Hoóde ítararé kiyólla maijjóm, ítara hoóde añralor tole hoóde zeénna niki kura ókkolore raké, éndilla hoóde añralor tolor kurar dilla hoóde kura, ítararé hoóde añára kiyólla maijjóm, ítara hoóde añárar giya dekí hoóde dárgoi. Añárar fóucar hoóde giya dekí, sang dekí, ore hoóde ítara bicí dhorar, añára maincóre buddí, añára tuáñrare no maijjóm. Tuáñra añralor tolor kura, añárattú zetúnor saá étunor mone hoó dóri dóri ore hái faijjóm. Éndilla hoiyóre interview dóille Tuáime Nange monot asé né? Te éndilla interview to dil. Gella hailla hoóru Mogor midiya ókkol guzoriyóre fári zargói de. Arkanor mazé, Bondo Busidongor mazé, hoóde na kaka, giya nai ziyán baki asé, yián loilé uddú añára hoóde Arkanor mazé cánti gorí tái no faijjúm, añára azad gorí no faijjúm. Sirif Arkan Rohingya Salvation Army lla buli, yián kiyólla hoiyé de ekkená gorí báfi táfi no só. Te ar zedin niki munafikka hotá asé, duniyair mazé ekkán jinis buzí faillám diya, Mingisir elaka fissaf zedin duniyaittú fúrai giyé goi, édin óite munafekor bolbolat asé, doijjal aiyé fán gorí uçédde fán lagen Mingisittú. Zeto dhoilla damiccá hotá, zeto dhoilla munafikka hotá, telifón gorí kilip bana, beggín Mingisittú noikí niyele de. Ziyán Busidongor atthá báingor mazé Mingisi asé, zeto dhoilla munafikka hotá hoó hoó kilip ókkol bana de asé, beggín Mingisittú nihí niyele de. Riport beggín Mingisi ola niki zane de fura Arkanor. Fura Arkanor mazé Mondo Busidongor mazé ude Mingisi ola niki telifón gorí hóbor zane, mane zaga bozaga zane fare de. Ar honíkkattú honó zagar mazé, honó farar mazé egana guccí nái niki. Ude zeto dhoilla bemainna hotá asé, beggín Mingisi ola niki zane de. Allar laánot tuáñrar uore. Zedin niki Mingisittú fissaf fúrai giyói, tuáñrar uore Allar laánot cúru ói giyói goi. 2017 óite zeto dhoilla interview di faror, zeto dhoilla kilip ókkol banai faror, beggín Mingisi ola goródde. Sobut ókkol mor báiyain beggín loi baade dekí baade hoóidde. Eéñto hoóidde noó. Te etolla an korib thaim aiccé incáalla. Mog koum zibá niki asé ibá, Mog bagi. Mondo Busidongor mazé bilkúl tái no faribá de yián incáalla an korib thaimor mazé Allaye onoráre daháibo, mehénnot goró. Mor báiyain mehénnot goró, dua goijjó. Zedin goríbo gorók, añáráttu ar kessú zaibor nái. Yá incáalla ude fottí din, fottí din Mog bagittú zaibo de yián de asé incáalla dekíba. Allaye onoráre zinda rakíle, Allah añárár fúañti sáat asé, añárár mozolumor dua kobul óiye de tolla buli. Sairó mikkáttú Allaye cúzuk goríyore añárár Ruáingga koumolla cúzuk goijjé de yián dahá zar. Onorá zune no dekór, une tohón zindigi bosór no dekíba, kiyólla tuáñrár kualor mazé munafekor moór fori giyé de tolla. Incáalla dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.